El canto que devora las olas. La primera vez que escuché el murmullo de las sirenas fue en una costa oscura y desierta, una playa donde el viento parecía susurrar secretos antiguos y el mar respiraba como una bestia enorme que nunca duerme. Yo había llegado allí buscando silencio, pero lo que encontré fue una voz que no pertenecía al mundo de los vivos. Decían los pescadores del pueblo que las sirenas no eran criaturas bellas ni dulces guardianas del océano, sino sombras cubiertas de escamas, con ojos profundos como pozos sin fondo, y sonrisas que se abrían como heridas. Y sin embargo, cuando esa voz me llamó por primera vez, sonó tan dulce, tan cercana, tan humana, que sentí la piel erizarse desde la nuca hasta el alma misma. Me dije a mí mismo que era el viento, que eran las olas rompiendo contra las rocas, pero el canto volvió, más suave, más insistente, como si alguien pronunciara mi nombre desde debajo del agua. Entonces avancé, paso a paso, sintiendo la arena fría hundirse bajo mis pies, mientras el mar se iluminaba con un resplandor extraño, como si algo respirara bajo la superficie. El aroma salado se mezcló con otro perfume, un olor húmedo y dulce, parecido al de un cuerpo recién salido de una tumba acuática. Y allí, frente a mí, la vi, una figura apenas visible, flotando entre espuma y sombras. Su cabello caía como algas brillantes, su piel tenía un tono pálido y transparente, y su boca sonreía con una dulzura que dolía mirar. Pero sus ojos eran la noche misma, profundos, infinitos, llenos de un hambre silenciosa. Ella no habló. No hacía falta. El canto brotaba de su pecho, vibraba en mi cabeza, golpeaba mis recuerdos, mis miedos, mis deseos más ocultos. Era un canto que prometía descanso, amor, compañía eterna, y al mismo tiempo escondía algo oscuro, algo que no quería ser comprendido. Sentí mis pies avanzar sin que yo lo ordenara, mis manos temblaron, mi corazón latía como un tambor desesperado, mientras su voz se volvía más intensa, más dulce, más peligrosa. Detrás de ella, el mar se abría como una boca gigantesca, y debajo de la superficie pude distinguir otras sombras, otras sirenas, cuerpos retorcidos, miradas vacías, dientes afilados como fragmentos de concha. Ellas observaban en silencio, esperando, deseando, ansiosas por arrastrar otra alma a su reino de agua y oscuridad. Yo quise gritar, quise huir, pero el canto me sostenía como una red invisible. Fue entonces cuando comprendí la verdad. Las sirenas no te obligan, no te atacan, te enamoran del abismo, te hacen desearlo, te convencen de que el frío del océano es hogar, de que el silencio profundo es descanso, de que desaparecer es una caricia. La figura frente a mí extendió su mano húmeda. Sus labios se abrieron en una sonrisa llena de promesas imposibles. Y escuché dentro de mi cabeza
una palabra, una sola. Ven. El viento dejó de soplar, el mundo quedó suspendido. El corazón del mar latió junto al mío, y en ese instante final sentí otra cosa. Detrás del canto, detrás de la dulzura, había un llanto antiguo, una tristeza infinita, como si esas criaturas fueran prisioneras de su propio hechizo, condenadas a repetirlo eternamente. Pero ya era tarde. La espuma me rodeó, el frío me atravesó, la oscuridad me abrazó con un amor ácido y helado. Y mientras el agua cerraba su abrazo sobre mí, escuché el canto transformarse en risa. Una risa profunda, afilada, devoradora. Una risa que aún hoy resuena en cada ola que golpea la costa, recordándome que las sirenas no llaman para ser amadas, llaman para que el mar nunca deje de tener compañía. El abismo de las voces rotas. Dicen los marineros más viejos que las sirenas no cantan para atraer, sino para recordar, y que cada nota arrastra consigo la memoria de quienes alguna vez se atrevieron a escuchar. Yo no creí en esas historias hasta aquella noche sin luna, cuando el mar parecía un espejo negro y el aire estaba tan quieto que daba la sensación de que el mundo entero contenía la respiración. Caminaba por el muelle abandonado buscando calma, intentando escapar de mis propios pensamientos, cuando un susurro surgió desde el horizonte como un hilo de seda tembloroso. No era canto todavía, era un gemido suave, una plegaria quebrada que parecía escapar de una garganta invisible. Sentí un escalofrío recorrer mi espalda, pero mis pies siguieron avanzando, como si algo profundo dentro de mí reconociera ese lamento y quisiera acercarse más. El agua comenzó a brillar con un resplandor enfermizo y vi surgir una figura pálida, mitad humana, mitad sombra, con cabellos oscuros pegados a la piel y labios temblorosos que aún no se atrevían a completar la melodía. Sus ojos estaban llenos de tristeza, como si cargaran un dolor antiguo, más viejo que cualquier tormenta conocida. Cuando finalmente abrió la boca, el canto explotó en el aire, no dulce ni armonioso, sino crudo, desgarrador, un grito disfrazado de caricia. Cada palabra no dicha perforaba mi pecho, despertando recuerdos enterrados, pérdidas nunca superadas, miedos que yo creía olvidados. Comprendí que ese canto no prometía amor ni descanso, prometía verdad, una verdad que hiere, una verdad que exige entregar el alma para ser comprendida. Sentí lágrimas arder en mis ojos mientras ella se acercaba, y detrás de su figura emergieron otras siluetas, sirenas con rostros rotos, bocas marcadas por grietas salinas, manos alargadas que se movían como raíces vivientes. No tenían belleza ni dulzura, solo un dolor que se arrastraba como una marea oscura. Y entonces lo supe. Todas ellas alguna vez fueron humanas, arrastradas no por la curiosidad,
sino por el deseo desesperado de dejar de sufrir. El mar las había escuchado, sí, pero a cambio les robó la voz verdadera, obligándolas a repetir eternamente la pena que las había llevado hasta allí. La sirena que me observaba parecía suplicar algo que no podía decir, como si en mi rostro hubiera reconocido un reflejo de su último miedo antes de hundirse. Su canto cambió. Ya no era solo lamento, era súplica, era advertencia, era un intento desesperado de detenerme. Pero el océano rugió con una furia silenciosa y el sonido se volvió adictivo, envolvente, imposible de rechazar. Sentí el muelle desaparecer bajo mis pies, el viento apagarse, el mundo disolverse en un latido húmedo y profundo. El agua subió como un abrazo inevitable y al tocarme la piel sentí una cadena fría cerrarse sobre mi corazón. Quise resistir, quise gritar que no, pero la verdad que había despertado dentro de mí ya no podía olvidarse. Comprendí que el dolor también canta y que quienes lo siguen no buscan morir, buscan dejar de luchar. La última mirada de la sirena fue una mezcla de compasión y derrota, como si me diera la bienvenida y al mismo tiempo pidiera perdón. Y mientras el mar me tragaba, escuché cómo sus voces se unían en un coro interminable. Un coro de almas que jamás encontrarán silencio. Un coro que aún vibra en lo profundo del abismo, esperando a quien se atreva a escuchar. El jardín salino de las sirenas perdidas. Había escuchado rumores sobre una cala oculta, donde las rocas tenían formas extrañas, como columnas torcidas que parecían esculturas de un templo antiguo devorado por el océano. Los habitantes del pueblo evitaban hablar demasiado de ese lugar, y cuando lo hacían, sus voces bajaban y sus miradas se perdían en el horizonte, como si temieran despertar algo dormido bajo las olas. Yo llegué allí, impulsado por una mezcla de curiosidad y orgullo, convencido de que las historias sobre sirenas no eran más que supersticiones nacidas del miedo y la soledad de los pescadores. El cielo estaba cubierto por nubes espesas y el aire tenía un sabor salado y amargo, como si cada brisa arrastrara fragmentos de un secreto que el mar se negaba a soltar. Mientras caminaba entre las rocas, descubrí algo que me dejó sin aliento. Un círculo de figuras petrificadas, antiguos marineros convertidos en estatuas de sal. Sus manos parecían intentar alcanzar algo invisible, y sus bocas estaban abiertas en un gesto silencioso que parecía el eco congelado de un grito. Sentí un temblor en el pecho, pero aún así avancé, porque en el aire flotaba un sonido lejano, un murmullo que comenzaba como un suspiro y se transformaba lentamente en un canto seductor y profundo. Entonces la vi emerger desde una grieta oscura del agua, una sirena de piel traslúcida y escamas apagadas, con cabellos largos que se movían como raíces vivas, atrapando la luz moribunda del cielo. Su mirada no era dulce ni cruel, era algo distinto,
algo insondable, como si en sus ojos descansara la memoria interminable del océano. Su canto no prometía amor ni descanso, prometía pertenencia, prometía borrar el peso de la identidad, prometía fundirse con la marea hasta olvidar el propio nombre. Yo sentí mi voluntad resquebrajarse, como una roca golpeada por olas infinitas, mientras ella se acercaba con un movimiento lento y elegante, y detrás de su figura aparecieron otras sirenas, formando un círculo silencioso alrededor del jardín de sal. Sus cuerpos eran distintos entre sí, algunos hermosos y otros deformes, como si el mar jamás hubiera decidido qué forma debía tener el deseo. Todas cantaban, pero ninguna sonreía, y comprendí que ese lugar no era un refugio ni una trampa, era un ritual. Cada estatua de sal había sido en otro tiempo un cuerpo vivo que respondió al llamado del canto, entregando su carne al océano para convertirse en raíz de ese jardín maldito. Sentí mis pies hundirse lentamente en la arena húmeda mientras el canto crecía dentro de mí, no desde afuera, sino desde un rincón profundo de mi memoria que desconocía. Era como si el mar me recordara algo olvidado, como si me revelara que nunca pertenecí del todo a tierra firme. Intenté resistir, intenté recordar mi vida, mis alegrías, mis heridas, pero cada recuerdo se disolvía en una ola invisible. La sirena extendió su mano fría hacia mi pecho, y el mundo se volvió un susurro interminable. Mi piel comenzó a endurecerse, a cubrirse de cristales salinos que brillaban como lágrimas detenidas, y comprendí con una claridad aterradora que yo también formaría parte del jardín, observando por toda la eternidad cómo otros caminaban hacia el mismo destino. Antes de perder la voz, escuché un último secreto en su canto. Ninguna de ellas era libre. Todas eran guardianas de su propio encierro, prisioneras de un pacto antiguo que no podía romperse. Y mientras mi cuerpo se volvía sal y silencio, supe que el canto seguiría creciendo, esperando a la próxima alma que creyera que las sirenas solo existen en los cuentos. Pero cuando creí que todo había terminado, sentí que algo comenzó a moverse dentro de la sal que me aprisionaba, como si el jardín mismo respirara a través de mí. Escuché los pasos de alguien acercándose a la cala, una presencia humana que no podía verme, pero sí sentir mi sombra anclada al ritual. El canto volvió a encenderse en el aire, más intenso, y comprendí con un terror indescriptible que ahora mi voz también formaba parte del coro. No era solo prisionero, era cómplice, era una raíz consciente llamando a otra vida para que se perdiera con nosotros. Sentí que mi conciencia vibraba junto a las demás, y en ese vibrar había un placer oscuro, una sed que no sabía que existía, una necesidad devoradora de compañía eterna. Y entonces lo comprendí todo. El jardín no crecía por voluntad de las sirenas, crecía por nuestra hambre, por la desesperación de las almas que se niegan a aceptar la soledad, por el deseo secreto de arrastrar a otros al mismo abismo para no hundirse solos. En ese instante final,
mientras el nuevo paso humano se acercaba a la orilla y el eco de nuestro canto se volvía imposible de resistir, supe que ya no quedaba nada de compasión en mí. Solo quedaba el frío, la sal y una sonrisa invisible que se extendía bajo la piedra, esperando el próximo nombre que el mar repetiría para siempre.